CFR instruction ating nang ipingkan ating si Dok Muka staff lapen paruka staff telang petpen patrolling duty damba mahut kanghu thengpi kanghu tum cycle pen kewan men tuar ke tong lo amat ni tum cycle lapen thengpi nep tum check lo detect tum check lo thengpi kwan kibi doji thengpi bang ke 45 bang tuji lapen pipia thengpi lo Makurisa lani lapen kokon cycle e hum kwan cycle home sirke sirke apor kwan apor hanep lo apor bangke patuwe 330 atap kaing dog dog kunape no kiwana thengpi jongthong anatan sikiman kupuna lo ke pon bangke Pondit Ghat anasi ponjitu pondit khat na sike ponjipu dui 30,000 baht athengpi anam doji pan inton lang po lapen ke nitum ta aniwang ta lason si wan bom lang pul te kon nep tu bom lang la si kato we itum department atum net ke uni de tai sane public atum ta nang kera tu nang po na ke tingpi kang tang ton dia pan mang na kera tu dia pan